Ježek spet tu, po gozdu veselo smeje se. Pik, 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 jabolko ima, na bodicah ga nosi tá. Pik, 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 hopin skok, jabolko pade, ojoj moj. Pik, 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 kam je šlo? Ježek gleda, kje je to? Pik, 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 hodi sem in tja, med listje in med travo. Gleda levo, gleda desno, malo smešno, malo resno. Pik, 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 zajček pride, reče, ne skrbi, tu nekje je. List se premakne, glej, tam je. Jabolko čaka prav za nas. Pik, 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 spet ga ima, zajčku reče, hvala, ja. Skupaj sedita in delita. Jabolko sladko za oba.